Kedam tang ningkan pliason tak sipining le thota jaipong hawar angkang along kido jaipong Sports Association pen patir piponsi pini pen ingdeng pho apartment league mate karlitang kave rong pipi chikimo men pen pathu ponpo e oge pran ke misenji aphan ke thesere thekumbong anparda kaprek ason ke choki jun det kali bonsi tami ke pathu hin anathu se tami eson lo lapuson si ke pathu hin abang ke e oge pran pen danglok kaprek ke rengji awar sai se tami do lapuson matha pon pen jaipong Sports Association atum se tami karlitang kave rong pipi chikimo men pen devagapum ke pathu chingpon po labangso alik ke pathu ponji lake division A la pen division B si thakpon lo pol A along teran ner kep do la pen pol B along teran kep do labangso criner kep ateran angbong si pining ingdeng pho apartment ke pathu pon po la pen de ke cheng siani mate jakhong po ni phai ke thomar ni pen abang ke Oregeng FC la pen te Rangsina FC atum angbong si pathu pon po mate ke damtang ingdeng pli ahut championship aterang atum angbong si chedan pon po labangso league pathu pon pe aprang por phai hini ra chitim apor pen malomso aphan karlitang kave rong pi pe phan chikimo sai deng pon po anparta masapso chirok tok amai sitami padu pon pen por phai ki thom apor pen ke pathu sitami pangching pon po Pininilitum Jaipong Sports Association pen aluhi sarpo aman pen ke Langhin constituency MAC Billy Mohan Khaklari aphansi Johang ponlo anparta abarim national referee Rajendra Basumutari anpar ke Jaipong ahawara long kido manping kido SGB GB atum an aphansi tami bangso ke pathu aklama long nangche tong dunji aphan Jaipong Sports Association atum pen phirangke thengno pen pachini pon Pipon si aningkan bangson Caribbean Long Sport Association instruction ating pen ningkan sek inter club football league bangso ke pathu ba do ponangi pu pen nilitum sitame ladak jai pongharwa ke do anarat nangram ke tudul pen an parta nilitum la JSA abitung atum kadoga bicara itu pen katisi ke cedang bangso liga pan panong pen katisi ke cedang pun kita me pini ke patang pun lo lasi bangso ningkan sek inter club football la so liga bangke nadam ni tum jai pong habar kaching hon longki sinar alang nicor kalitang kaberong pipi amen ben sini tum pathu padu ponpo asinilitum kadu gabe jai pong habar anparta langhin constituency angkang mate arlo gitu bang putin itu manitame penapen bang swalik ke pathu pangching ponpo nasi nalitum kadu gabe phanta nadamang chiram ke tun pen mate ho orang pidon pen nilitum anso se ke bang lang porjitame nilitum ningkehang ke pathu ningkehang samartum phan anso sang songa pon thege phan nalitum kadu gabe phanta bidisori nang pidon pu si nilitum ningthelo lapen nalitum bidisori nang pidon pu si nilitum kai kita nang teman tuar solang ning no asiwang no nalitum kadu gabe sitame bangso ningkan sek inter club football bangso pathu cepati along nalitum kadu gabe sitame wang pen nilitum phan ning nang pathetun pu si chuni diponi Langhin ben sarpang ring tikathar Caribbean Long Live